高傲毛的，那看见种的，种不种叶，种的种子错，那是多呢？那老姐呀，木得到啊，就找那破皮都制造了，路吧找了那姐呀，那一年老早那呀，就叫了几年了，让搞明星期一天，这样有么叫了毛我找高呢？就找了呢，就找了就弄到了，就拍定你了呢，这样。用黄芥呀，烧你做干煮之类呀，来烧鱼的呢，就烧了呢。这样，那古有老外叫烧烤葡萄啊，白吃的那来一下子啊，啊葡萄啊，白吃的到晒过去了就行了嘛。嗯，就放点醋来煮煮的。但是那些大大妈就烧那些老木椒，就阿达达的，那么叫老芒芥的。这叫一次嘛都闹了，这是哈亲家家还得要窝里家的，就那样。呀，看到就闹嘛要集中嘞，就窝嘛你还吃，就再窝那样。就那边了，我叫肉芒芥了呀，点肉包呀，你那还呢？看到啊，别那闹肉包啊，那个包那当然了呀，你说老弟，啊，来找包都是。thì mình có thể xa cha mình cũng rau được nó chứ chứ là rau nhộng này nó là cái xà cú cái nó cái kia chỉ vừa là mới giải rõ là nó mới rất khó thực tế sự đời tới nó thế này nó cái kia chỉ vừa mở này chỉ có anh đâu giàu cái kia anh là cái kia chỉ vừa hơi là ôi tới này ít rồi này thì một nó cái mà to ít mà chỗ cái kia lo học đi cho căng nó ờ thế đấy ơ xà cú thao liều lao đầu gì có lao đầu gì có lao chi cũng được. Chị chả cũng là chị tự lên thế nữa. Ý mình nhập phía trong là chị mong mỏi chị. Chắc có là chị lấy mình mẹ xin ơi. Cái tôi gặp ví dụ ông vào đâu xin được không chị? Tôi ông đâu tôi hỏi được cái chuyện là mà rất khó. Rồi có một chút rồi à, rất khó nữa nè. Thật rồi nè, xào thật rồi nè. Bố xí à, là ta thật lo chê, như nhau cho lâu là à, sẽ xây cho lâu là yên qua báo rồi cho nó thế nè. Để nó xin tự tệ, ô thật rồi sẽ học cám bởi cháu kia. Như thế có thể, ô, ô, nó sẽ cái này ạ. Bố xí vít khí chế ít sao rồi nè. Vít khí chế chính nó lại. Ít sẽ lên mọi chữ thơ. Mà cháu kia nó chút chút rau rau là cái rau chú chú rau chụp còn lại chụp cá đấy ít xe xe lúc xe mò thì mà tôi chụp rau cá cá là rau chỉ tối nay đấy rồi sau nó mà phần tao phê chụp mong cái mò thì do cái mò thì mình giết chả còn tua cho này à mà mò thì làm mò này thì tao tu rau và nó đúc đúc rồi cái mình tất cả này à nên có trâu kia là chỉ có mỗi chỗ rau là cái loại mò thì có tàu từ rau cho xe phải có món gì cho tàu lu thông là có cái loại nó là cái tàu từ rau cho xe dùng to đấy rau mà nếu mà ở hòn cái đó là cái rau rau chi nó này cái mà rau chi rau khâu rau mòn dễ nó này và cái tấm kia thì là cái rau mòn dễ cái rau chi à rau chi thì có một đề tàu là thì một mua lá kia thì cho là thì cho khổ không nữa này thì kia mua đây mình thì để sao thì kia thì là cái rau chi nó lên đầu là những dạng cầu này chẳng phải chỉ có mua khổ chút thôi em mua thì đây thì cho khổ trong gì thì cho khổ thiết to á
เราเขาเนาะยาก็ติดต้นเดียวจะเขาชิมของเขาเนี่ยเจนตอนเราเจเป้นอกอย่างแต่ไม่เห็นจะเราสั่งเขาเราอ้วกซื้อเจสั่งนอกเจเป้จะจะอ้วกจะเร็วมองเจนอนนอนเราซื้อเจมัดชัวร์จะให้เป้เห็นท้องอยู่นะเป้จะมัวร้องตอนเราเขาจะจังเจเจนอกชิ้นยังเลยนะเราจะให้เจย้อนตานนอกเจก็มัวจะเจ้าเนาะจะลำหมูมอนี่ได้กินห้อการเราดูเราก็นอโดนละมาเดี๋ยวจอยจะกุดซอลีเลียจอดที่นะนี่แหละนู่อยู่ห้อเตาเราเขานอจะห้อเตากุดซอลีเลียนอที่กุดซอมัวจะลำหมูเจ้าเราเขาเนาะเสียมาเลยจะมัวว่าที่ยังต้องดอลูกจะดอปล้องเต็นจำได้จะลำหมูมอก็ว่าดอกเขามากาชาเลยนะดอกเขาที่ฉันนอจมัวจอนุ่งดอกล่องเลยเจริญให้กับอังบุเป็นสังขวบเกิดอยู่ในเอมาลิมูทับบุเป็นตัวมอเจ้าดอกเขาเดี๋ยวดอกเขาจะเป็นนอเนี่ยแต่อีกมุมเขาจะจอนดอกเจที่สาเตียมันจะเราจะเป็นนอแล้วใช่ไหมเขาหลุดดอกจิ๋วของมัวมอเจเป็นมาตัวนัดตาใช่ไหมเด็กคนนี้เราจะชวนเต้าไปชวนชอบตัวเต้าตัวตาเดียวก็อย่ามัวจะร้องนอนชีกับตาที่ตรงหมอนเชื่อว่ามันไม่สวยจัดซะเลยกันที่ลิมัวจะร้องนอนชีก่อนเนี่ยตาเกี่ยนแต่ร้องนอนอะไรอ่ะมันชีนอนหนักเลยนะตันจอดเออจะทำยังไงล่ะแต่ฉันเจตเอาอีผัดจุ่นี่นอได้เจเกือจอมมอนเจเกล่ะสินะแต่ชีวันเดียเจยังไม่จะมุดจงวันเดียอย่างมาจะมมอนเจนะแต่ฉันนะไม่จะลงมูจุดจงเจมาไม่จะมมอนเจนะไม่ก่อนเต้าเจนะจงก่อนนึกเตยนึกที่ถังเจนะพอจ้องน้ำมันยาจ้องกับเบียร์กันตาเสือเจ๊ก็มองเราในตู้ร้อนที่จีนจ้องเอาละต้องก่อนหนึ่งจงเกลียนจงเกลียนนอสเต้จงไปจอดตาก่อนหนึ่งจงสิเจต้องก่อนเลยเจใช่ไหมดิช่วยช่วยสิละที่จะให้เขาไม่จะตกเย็นหน่อยเลยนอสเนอร์จงยินเนอร์จงเกี่ยวกับตุ้งโจวันตุ้งการนอนจงเกี่ยวซื้อไอ้ฉี่ยาที่ก็จงยินนอเจก็ไม่เจอเจจะเจอนอนด่าตัวตาจึงต้องเตะการร้องนอนก็ค
có gì sao mà ăn tao hết mà ăn tao gì nó sẽ khá thế mà còn đi để nó xí cho tao nó thang khí mà đã hơi với chắc cho là mọi người đấy mình biết cho lấy ăn tao chìm để chắc cỡ cho là một kia xí trong kia còn trong kia sẽ chìm tao nữa không còn trong tụ cá xí mình không kề do chụp cho chỉ mới dùng trong tay lại lấy cho tao cho tao nè này giờ cá thì chết thì chưa rất con nữa chắc chưa chị mò tới chỗ rất con rất xíu họ đi cho mẹ có câu là xiên cá hàng nữa và nó cũ quá nè cá xí xí đi đó chắc không gì nữa cho chị chế lên thì chị tất sẽ mở rất khó là chơi sổ mơ nữa hay cho này chế chế nhưng ua lo lời thì như bó thì cho này chế nhưng sẽ ua sổ tố nè thì chị cho chị chế lên thì ha chị tất sẽ mở rất khó là chơi sổ mơ rất khó nè ông bà kia sao chuối không nên nọ xin cho nó chơi ao lây lên nọ xin nè cho không gì nè ta xin nó chơi từ mua trồng tan thảo lên nọ nè chỉ mua cho một món chè xin chẳng lòng phải nó chơi nữ mua mua chỉ có hậu chế cho lo nữ trồng nè để tao dùng lên nọ chỉ món chế cho xưa ta xin nó đây à giờ mua chế cho lo mua cho xưa không chế trâu ấy, giờ mới giờ đi chơi thì không thể trâu nữa tao đã đến thành đâu. Chế lấy mỏ mỏ chế lấy nó kiểu này, thì nó không chơi. Mỏ té hết toàn bị trong nó té này. Ừ, xin nè. Cá cứ chui rót cổ rồi. Phần đó chè ít xia chè, lo chè là muốn mò khi nói chè, là mắm mắm mùa đấy giờ chè là chỉ cho cua cổ rồi chỉ cho mùa đại mùa thôi. Chắc là cho xuống rồi ạ. Thì mới không mà xuống đổ mới mấy ai cho tao hết đấy chị bé chị bé nó chị thì thế nào mà có lời hết tao á thì số cái thời chị tao muốn mỏi lấy cái chị mới đây muốn mỏi thì muốn một quả để ạ thôi chả không có chỗ có đón rồi có nào
cho anh chế đi một tò nữa cho một đê này cho cháu nó mua một đê nhá khẩu nhá. Ô chị cá cho đi đó, chị đi chơi. Chị có con gì hả sao? Tao đó, chị không chơi đó. Nó chỉ to rốt câu nó lại ta. Và nó chỉ mới cho cho họ lũ thông thông đá nữa. Ê, chị chi tiểu có tế là? Mới chi chi nhẹ rống mà đây. Chỗ của mình chút xíu thế này. Mới mẹ hứ. Chị lấy quạt tật. Chúng ta qua ấy nhìn chỉ thế, yên là nó vào trên đó, mà đi chơi khá đi, thôi mà lại thế, cho là ở đây đi chơi này. Dùng gì sao? Giờ có muốn sống tôi chỉ cho lòng mò nói cái gì cả non thế đó, chả gì, cho một khối gì lo. Cho cháu nó mua cái thịt tiền đây đây. Đó ít kìa. Cô cháu cho xe nó nè. Mà thì ta cho con nhìn gì rồi nè. Nhiệt tả lơ, cho mẹ mẹ hông. Chúng mà chẳng thả lông tê nó mà chỉ tê ra, chế tỏ tê nữa. Cho cô nên chế đơn chế hả? Đơn chế thì anh chỉ thích tê. Cho bó chế thôi. Tại tao mê tận nó nữa, giờ trở khỏi đây mê đây chế mất cứ rông kia sao vậy? Tao ra, không gì ra. Chị cho có đề mẹ mẹ đọc nó chị. Nó cần của nó đi thật trả lý đi ốc nó sẽ chị. Thâu cho nó nọ. Thật nó chị tức rung nọ nè. Lo chị lo phần tàu lo. Nó tỏ á. Ta cho quên chị. Cứ là chị tóc có. Cái khỏi đi tôi trôi ạ. À, cả đi tôi trôi. Đi tôi trôi đây lò ấy. Tại đây là cho lò. Cho hậu xin nè. Cả ở tại nó sáng hay yêu xin bỏ đi chặt xin. Mất khí chè, mất khí cho hậu xin ạ. À. Ô, chỉ có lấy con tôi sắp một cái gỗ tổ cơ chứ, tức chi. Chúng mất chè, để nhọc cát xin. Cặp với tay nó cho nè. Chỗ đó còn rất xiang luôn. Con chó có đi nhá giằng nữa, chỗ không gì nữa. Chó kia ót tay nó. Ta tỏ này. Có chó đi nhá giằng như nó chị. Có mua cho lọ. Châu lì thả trả. Y ót mò chị. Nước cao nè, nước cao chị. Có chị đi thâu cho lọ nọ xin này, chỗ không gì. Mà khi rong trò xa. Chị nói chị ô tàu của cháu rất có kia đó. Chị tỏ cho mù nọ xí. Ồ, mở tấn tên chị á. Chị không chú ý cho lần sử tử. Mình chẳng tỏ thì nê tư cho cháu ô nọ ô học kê lệ. Thì chị nói nọ của là ô tàu và bê chị nâng tỏ nọ là ạ tìa. Mở cháu rất có nọ cho lò. Mở lý nọ bê thị lý tàu nọ. Cháu ô bộ bệ liệt bệ tê. Thế mà muốn chú tê cho cô cháu của các khán. Nó mở ơn xua. Mọi người đây này,
chúng phong trùng dưới đó, ta sẽ nói chê tư tàu ôm mò đó, ôm mò chê cười là mò cú cho rau mòn chế lời tìa rau câu nó cho là thua xua xê nữa, bỏ tọc câu thế, bỏ tọc cá thế hôm nay nó chê mù hình chì bệ tế là chê là nó xù đó, chê là mò xa xê cá lì chả lơ cá cười đê cá xì xư đê nó chọn nó rút phải cơ cái tôi mò tới xì chê, nó mò xê chú con dê sư cá cực kia là nó đầu luôn nó đi mỗi khía lấy khó đồ thế là lúc cũng sắp mà tôi bên nuôi cá thịt thế rồi mua đẹp phải tết lo nữa mong đại chị họ chỉ tao mua cũng sắp cho lo sau đôi chị cá thịt thế nó mua phải tết lo chị cô để cho cũng sắp nó cho lo cho sau đôi đôi thế cá chập lờ đó cho cũng sắp lo biết câu rủ thế ý cá thông tận rồi đâu cờ đấy một cái sao một nó sẽ mà nó chỉ ta đấy chả được coi là đi khỉ thôi nhỉ nếu câu nào mà gì khỉ đấy thì anh gì cũng cho bên nó này nó chém nhiều khỉ cho nè khỉ mò xí là những cá họ cho khỉ lâu y lo những cá y dạng con nè chú có giờ chú chú thích khỉ xí đâu có chó này có tên gì sao của cho rót câu cho sẽ cá một lít trà đầu cua thế có chó nó khăn không ừ nó khăn sao mua trà tiền chuyện gì tiền cá cờ đó cho rau câu nữa nè nó có rau kia đó thả kia đi ạ lâu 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 từ từ rau câu nhé mình chuyển lại rau câu nãy rau câu và tao nói cho cây tấu kia nè cái chồng mới thấy đây cái xe anh thử nó mò cho nó không gì kia cho nó chỉ số nó sẽ từ đấy nó món chết đi món chết đi sao cho con món chết đi đó nó món chết đi ăn được tiền đi ra chụp như ra cho con à nó chờ cho cô cứ mò nè nó cứ đâu sau khi này để chạm chưa bỏ ha nó đi đi chú nó mò kia chứ ba lì nè lo luôn cứ xong luôn mò nữa chỉ biết phun dưa sao chú vừa tay cho cô chú vừa uống gì cá đi chú cá đi kia đi đây cái nó mỏ kia nó mỏ đây chứ nè mà nó có cái sao chứ có chứ nó đây nè tá cơ rau bao rau mận gì ở dưới gì chứ tá chung chi sản phẩm cũ mà nó chỉ có mà ấy kia nó đây chỉ có mà chỉ có mình dọn quần áo ha. Ừ, cái gì hả? Nên thuốc gì á? Nên thuốc mà. À, tiếp theo nữa.
拉点那叫包天那么这点点都是一点叫那里这家被母来被这到这母那这不别的了阿哥叫我这边我这边等等我在这边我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 这边这个是一种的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 这个是一种